Niinyenda Nyarwizi Runyonyi bakankoma nibagwa, Akankomesa enku Runyonyi bakankoma nibagwa. Niinyenda Nyarwizi Runyonyi bakankoma nibagwa, Akankomesa enku Runyonyi bakankoma nibagwa, Enku n'obunyaatsi Runyonyi bakankoma nibagwa, Omumpe mutware Runyonyi bakankoma. So hati ningira ngu mukimanya imwe bakazi mwe b'aha kyaro, ekibiina eki oku tukitandikire, oku turikwenda kukitandika, nitwenda tuteere obupapura then tureebe namba emwe nooha aine kufuna ezi esente z'ekibiina. Wakyenga? So twakuteeka obupapura, enamba ei oraakwate niiwe namba emwe oba waafuna namba emwe oba namba ibiri, tukuhe esente. Ab'eishe-emwe munsaasireho kakye. Okashaija kaiwe orahika wakyerererwa. Okashika tugize nti shaaha emwe tube turi aha. Itwe twahika aha kare. Kuhwiza shaaha munaana. Kandi nyenda obanze waaba serious ebintu by'okuba nookihika late waashanga twatandikire aha mbwenu noomanya ngu twateesa ki. Aa tikuyomba n'okukugambira amazima ogume okwate obwire. Niinye chairperson nka buriijo nookimanya. Ezi esente z'ekibiina turimu nituza kukora ki nitukuteera obupapura. Makye? So waakwata namba emwe niyo namba yaawe. Otakagira oti kandi niki otumanya abu byakatooriize hi. Namba emwe namba emwe namba emwe ah! Omuyaga gukugamba mwingi ogu. Ningira ati nimubaasa kutoorana buri omwe ayihe enamba. Mbanze nkakwata ak'okubanza. Niinyenda kuhereeruka. Kwata ogw'okubanza abaana Omugisha nigwo guri omu kamuheru. Mazima. Teera omutwaro omutwaro omwishiki. Mwena muri aho? Ndamanya ebyange. Kwonka mazima tozimpereza Oine namba zingana? Naninzenda sente Nakureebera oku wayesiima. Kandi iwe? Zimpereze buzima naninzenda. Kandi iwe? Hati ebi nateekateekire kukora tinabihikiirizibwa. Amazima waaba noobaasa zimpereze mukazi. Mukama nakumanya. Waaba noonyamba buzima. Waaba n'okunyamba. Hati Jackie niiwe wafuna namba emwe. Ninye namba one. Ezangye kanzireete. Mubiikye ngu sente mwena muteekeyo manya. Haza onotinge omu kitabo. Handiika amaziina, namba emwe, biki biki. Reero oine kugamba ebyo kandi tiwafuna namba one reero oine kugamba ebyo. Oine kugamba ebyo. Tiyafuna namba mutaahi waawe kugira ngu obe namba wayanga. Amazima ebizibu niiwe oine bingi. Ebizibu oine bingi niiwe. Haza niinyenda tube abeesigwa omu kibiina omu. Ku oraabe waafuna namba emwe, waabanza kufuna sente, oteekateeke n'ahari bataahi baawe mube Kwonka serious. naanye ekindi eki naanishaba chairman, naanishaba ngu ekibiina tuteekeho amateeka g'okukyebembera. Kugira ngu bagume Ahabw'okuba bamwe bagagyendera. nibakyerererwa, abamwe babura kuteerera bataahi baabo, abamwe bazitwara baburirayo. Hati ekyo timanya mwaba nimukireeba muta nkaimwe? Waaba nooteesa ki? Naanye ninteesa. Tihariho kunyaga ezi sente. Nituziha ahari bantu mwe. Especially abantu abokukwata omwanya gwokubanza aba. Gamba tuwe. Kwonka Kendall naza kutwara sente nakira kwija kandi nakira kwosha omu kibiina. Kandi hati twakutekaho amateeka aine kukyeha. Wahurira nyabo? Otakiija late. Ka mwagamba bingi niki? Shana mwamwerarikirira. Omwanya tugumwiheho. Takukira kwija. Wanobuuza ki? Ogu Kemi waatwara esente zaitu nooza kuguma nooziteerera nainga toraziteera? Kamwampa obusente omurundi gw'okubanza Manya nookyererwa, nookyererwa nooziteeka. Nooteera kubi, aa nooteera kubi. Kwonka murinzi Wazitwara nooreeba okabura kuziteerera. Madam, twine round ebibiina bingi. eyahwire nowe wabandize kuteera. Omwana arakucomplaininga okwakubwire. Kandi n'ekindi torikukira kwija omu bibiina bingi ebirikuba Ate ekyo birimu twakimara. Nootweshereka. Nookira Abantu kutweshereka. wahurira comments z'abantu. Nabahurira ebyo tibirabeho. Jack niiwe wafuna namba emwe kagisha kakukwata. Muzibare muzibare muzibare. Sayininga aha. Yes. Ahakuba nituba twine kureeba wasayininga kwenyini sente wazitunga. Yes. Ningira mwena mwamureeba. So Ohurira nizikurya omu ngaro, sente niija nizeezi niiwe noobaasa kubaramu. Abantu nibaaba akasente nikaako. Akureebera akasente, omuntu ku aba naabara akasente ku oranzye kurya oba noomuringuriza gye. Mwebare kuteera gye ba dear, nimbaraganisa kuteera gye esente zanyu. Ayi tukwesiga iwe ahakuba iwe tukakuteerera omurundi gw'okubanza ekibiina ekyo kiine amaani. Kwonka nabwo mwaba nimuzaara abaana mubeete amaziina nka ga Kemigisha, Kemigisha ahabw'enki niinyenda kumanya ngu Akagisha kakukwata eh, akagisha kankwata so mugume mugyendere amaziina Manya kyaba namba nanye niinyenda kuruga yanga. Omukyara ija ture. Iwe. N'enki? Obuuka. Ndiyo ningyenda. Ndiyo ningyenda. Haza obu naagyenda tinkwenda ngu ogaruke omu bintu byawe. Yoona waayegyesa ota omu ikabi? Tinshemereirwe naiwe. Nkakugira ngu naaruga aha timba ntakwenda ngu ogire akagyera aku waaza. Oba noba nangwa n'obu haakuba hariyo omuntu naarabaho nka hariya akakugira ati ati omukyara taata Bruce oriyo, toshemereire kumugarukamu. Tinakugambire? Oba abantu bagira ngu naagira emize mibi oba naakubonabonesa tinkwenda kumanya. Omukazi wangye yaaza kushwera niinye kuba nyine puroguraamu eyangye not ey'abantu. Oti eego mwami. Mukyara, eki nikyo eki? Egyo eshaaha gira oti reeba. Iwe nk'egyo eshaaha waagiiha hehi? Mukyara ogiire ogarukire omu bashaija baawe? Mama egyo eshaaha ka nayo naashwirwe nayo ka ntuura nayo. Nyowe egyo eshaaha ka ntakugimanya omu shaaha ezi waashwirwe nazo egyo eshaaha ka ntakugimanya eshaaha Ka ntuura y'embeera nayo egyo. mwami ka Ogiire ogarukire omu bushambani? Narashambaine wawe. Katonda wange! Kasha ebyara bye nimweshweta eki niki? Eki niki n'eby'enkoko. Ebi ebyara n'obuze ngu oteho ebyara ebi nkakugambira ki? Nkakugambira ki? Gira oti reeta omusyo zaayo reeta omusyo Reeta reeta waza otandeetera omwirima aha mutima. Mukyara otandeetera omwirima mukyara otandeetera omwirima aha mutima tinkwenda ninkora omu rwamba. Reetera omusyo ogu Kemi! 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 Hey, nenki? Imerera, imerera. Imerera. Nibakweta oku. Ori owanka. Ninyobutono hariya ahaifo. Eki ekya Nyabutono kiri ki? Nooza nkahi? Nzire kureeba mutaahi wangye onakye we. Mutaahi waawe mutaahi waawe omuka ey'oha? Omuka eyanyu. Eyanyu? Eyaitu? Eyanyu babiri. Mbwenu hati ka eri eyaitu babiri iwe nooza hi? Kandi ogu ti mutaahi wangye, manya omukazi mugyenzi we. Nyowe omukazi owangye tinkwenda ngu agire abataahi. Iwe mugume kuri owanyu, hati ngambe aho nonda ki maama? Madamu nonda ki? Nyowe just nanyenda kugira ebi namugambira ngira ebi namubuuza. Omukazi owangye? Ngambe aho nonda kumugambira ki? Tokubaasa kungambira? Ngambira aho nonda kumugambira ki? Nkamuhora otusente twangye obwira niburingwa takazimpaga naija hakiri. Akakora ki? Yanshaba otusente aho nagira nti Iwe mutaahi wangye. iwe kuba niiwe wahora ogwo? Kyanga shi. Ngambira ati Rinki, ninduga omuri eki nooza omuri eki, ninduga omuri eki nooreeta eki. Ngambira ati Siho, ogwo ogu waamweguzaho sente zingahi? Bigambe kandi mbwenu nka waabigambire. Ogwo ogu yaakweguzaho sente ogu? Nkamuguza omutwaro n'omushango shi? Maama obu maama Hati noomanya, ku naamuteebereza ati, nduga, naakugira nti wandeetera omwirima aha mutima kare. Reka ndonde esente nkuheereze nabyo ninza kureeba abantu. Hati nanyenda kubara emwe ibiri bura. Nomwe okubura? Emwe ibiri Baitu munteeramu na n'amagoba. bura. Kare musiibe gye. Bura. Kemi, bye. Wona nobukora mazima. Nanabuze nti noza kundetera okukora omu rwamba. Kandi ku ogye omu Museveni. Mazima nakweshengyereza tikiragaruke kubaho. Agarangabira. Kiragaruke kubaho omwana wangye. Nkatutiire kwonka n'okugira ngu Museveni akareeta akareeta obugabe president yareeta obugabe kugira ngu omukazi wamukwataho oti. Nakweshengyereza tikiragaruke kubaho. Tinkwenda kumanya. Naaza kugyenda omu mirimo yangye. Ego mwami. Hurira amateeka naaza kushoma amateeka atano. Ego mwami. Tinkwenda muntu aha. Tokwenda muntu aha. Tinkwenda kurora ojwire ekintu kirungi kyona ahabw'okuba nyowe nk'oku ori oba waaba mubi oba waaba ori ota nikwo oku nkwenda. Ego mwami. Wampurira? Tinkwenda kureba ngu oine akasente koona omu nshaho. Tinazimuha, naaza kugaruka nyende omutwaro gwangye. Ompuriire? Ekyakana, obu obubiina biine obugurupu bw'abakazi obu, tinkwenda naaka. Noorya? Noonywa? Nitubyama? Hati koma ahari ebi. Tinagyenda? Mpa ekyo ekishaho. Jangu nshaho mpereze. Aka. Hati naaza kugaruka kugira ngu naagira eki ngaruka nimbaasa kukwata nk'ezi engaro z'orushaho. Naaza kugaruka tinkwendaho ekyara n'eki, niinyenda ebyawe. Otandikire kwesigira abashaija? Wahurira? Naaza naaza naaribata nkakushusha ngu kiine ebyara ebi ebi ebisiigire okashusha ngu mbwenu ori ngu basiigire nk'oku orikureeba kanyina. Naagyenda wahurira? Osiibe gye mwami. Kwonka kembe nkashwerwa. Nkashwerwa! Mukama. Hati reero mbwenu ebibyara nkabataireho ebi ebya super glue hati nibibanguura ngu Mukama ndagwerwa akagwe kandi nkakagambira aka nako niko kambihabihire nituza omu mbaga mbe nindeebeka gye mbwenu hati ebyara kabyize binzaarire akantu. Haza ebiro bibiri byagyenda ntakureeba. Tutu. Imwe nimuraba shaaha tutambura. Omwishiki waitu yabireeta abaana. Tokarokokaga? Ebizibu, ebizibu nibikwikiriza kurokoka. Omuntu w'ebizibu naashana nde? Iwe nitureeba housing. Aboojo okamwashutama kare eriizooba. Tuteeka ebizibu. Hati ozire mu buhooro. Manya nanyuma buri kikaari birimboye. Mukama. Haza kayo okozire emikoro. Okozire omubiri. Kosinge shi. N'ebintu bikahinduka omugiga akafa. Akikagumira aha narira. Nyowe nkareeba nyamu niiwe omugiga. Omugiga? Omugiga omuri we akafa. Ishana kwonka kandi ekintu ekintu kyonka ekinkumanya ekintu ky'okushenyera ni mpora mpora. Nyowe omwanya Kwonka sente aziine. Reka ngambire nyowe eki naabandize kukwata oba nyine ebiri tuginywa ehwaho nyensyakare ribe orundi. Bareete mbwenu. Oheereze ogwo omuntu. Orekye. Manya nti itwe ebintu tukabitereeza. Naanye mbateera. Kureba ngu nituza kunywa hati nagira ati kambanze first dose egi eyangye ahakuba omushaija yagira ngu naakukora. Hati nomuha nk'obu noshanga ndi mukaataaha. Nibagyenda bariire. Ora mwana. Hati reero noreeba nk'eki waaba nagamba ngu ebizibu hati obwo omugambira ebizibu. Hati kimwe abikunshemeza kinkuhika nkaha. Ebizibu binyemu. Then tukiruga aha ebitandika. Omuka imwe bashaija mwe mwine abakazi nkahe? Hati nyowe kanyine abatangiye kanyine ababandize kushwera nibajya ngu Abantu nibashwera. Kora yebuuza ahabwaki obuza oshanga. Ningira akasente nka Bwira ndya. Kwonka benyine kukikubuuza benda kugira nti nitukunda kwija kushutama aha kunywa. Kanyine noija kunywa ebintu ahakuba nyowe ndeeba ori nk'oyemanyiize aha washusha ngu n'owaawe. Nibaza kukikugambira. Omukazi waawe ku araije kutabuka niiwe bari akikugambira. Bishi natabuka ata omukazi natabuka. Otenki kika ki? Omukazi waawe ku ariija kutabuka nk'owangye oku atabukire. Otenki? Tokuraba abashaija baingi nokugamba nti omuntu twazinga hanu oramba ari omushaija kwonka ku barikuhika omuka abashaija baingi baba ebyeshongoro by'entuuha. Haza nyowe noreeba nikyo nagambira tinkwenda mugire ngu manya mbwenu nza nze kubehagaho omuka owangye ninye manya ki niinyenda kukugambira embeera owangye teboniire tinkwenda kweteekaho obwire. Eboniire bata John? Nari ekyo ekifura eki. Kankubuuze embeera etaboniire bata? Omukazi nindeetwa hari tokugitaaha. Ndeetwa hari nashanga ebyokurya byahozire yobu oreeba nkyererwa nimba omu mind yangye naba ngiine ekyokugira ngu tindarye. Ndataahe mbwenu reka nyegumire aha nywe akantu kangye. Kwonka manya hati reka ngambire tata Bruce nobu bwakwanga bahikye shatu kankubuuze omukazi tiwamusigirayo nangwa omutwaro ninga 50 nondi oshanga emere eriyo ehe wagihiisha. Hati nomanya. Ekyo nakigamba mbe kyokutateekayo sente ninga watandika hati watandika kugamba Hati noteekateeka Kwonka mwena naareba muri abaana iwe ninza kutandika nti otakaagira ngu naakugambira busha kiki naaza kukubuuza haza naaza kukubuuza ori omusoro naakubuuza yes or no tindi musoro kandi tinkabaga musoro hati naaza kukutambira iwe nahurira nogamba emitwaro mutakusiga hati nyowe ezi endakiika ahi nanindiga ezi endakiika omukazi nasiga namucwa busha kasi tindi omushaija Enyoonyo omuka yangye eyangye ei nyowe nyombekiire ebintu byangye nigyenda ngire ekyeshongo kyenduha okukira ekintu ekyo eky'omukazi nyowe. Kwonka reka mbagambire twena turi rinda wareeba twena turi abashaija kwonka okuza kutereeza family yaawe nikyankyenda haaba harimu akantu kakasente Manya hati akasente. Ebintu bikashoba Tutagyeta Uganda ebya 1900. Reka nkushoboorore nyowe nimba nyine sente kare nimba siine sente Nitukimanya. Kwonka noba omukazi wangye tinkumuha sente. N'obu kaakuba eshonga ye, mbuuza otaabwa eki. Nkashwera omukazi naabaza ati hurura enyima haine eki ntakumanya. Naakashwera omukazi engiiga. Kandi hati nyowe nkabanza kumutemaho buri kimwe. Hati waaza omukazi tokamanya ngu naazaarwa omuka ei, nkabanza eby'okujwara gye ebyo nkamwihaho. Kujwara gye nkaza omu nkamwihora, naabanza naamwiha omu kakungu k'abanywani be. Naagaruka Guma hati noona nk'eki ekicupa eki ndarya pa hati omukazi wange naagira ati naanye namu osiibe omu nju oshutame aha ntebe naye akangarana ati yaahurira nyowe nyija nagaruka nagaruka nasiiba Nyowe nyowe omukimbire mbwenu ka atakutwazaho hati ekikumusiibya ari ki? Ndabona aine embeera ze nka. Obushaija obushaija tinkugira ngu nyowe omukazi wangye tinkumuteera kwonka nkamutaho principles kubanza nkamutaho inkwenda eki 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 ekigigagiga ki eki nakimwihamu ti omukazi wangye tinkumuteera kwonka nkamwereka ngu ndi omushaija ndi Haza reka reka nkugambire tata Bruce iwe noobaasa kugira ngu okamumara ari naakushoma naija kugurukayo omurundi ogu naakugwisiza akagwe. Iwe ebyawe nyowe ntanyeta iwe mbwenu hati kankubuuze Kushanga ori omushaija, eka n'eyaawe ogyeyombekiire, waashwera omukazi, kwonka noogitorokamu oije osiibe aha. Hati nompa amagezi ki? Kwonka ka mbanze mubuuze, Ah, nompa ati amagezi ki? ky'esente kyo nomutambura muta? Naakugira ngu noosiga sente. Aba, aba. Hariizooba wakushaba ekyokurya. Ndiyo ninkubuuza. Kitebezi, nomusigira sente z'akameeza? Akasente. Hati nyine orutookye nituhinga, wareeba esente n'ezaki? Hati shi omwonyo nagwo niguruga omu rutookye? Omwonyo ningutwara, oizire ngu turye ebinyiga? Hati oruzoba Tinkumanya ahabwaki ori omukazi oba akozirwe ata oba aine emandwa. Naavuga nk'aho atandika nk'akantu kakye nk'ati naaba naija n'akantu kangye nk'aka reero oreeba akiza kukora nti ori aho aba yanonkyerezaho. Waanoruga hi? Waanokora ki? Egi emboozi naanye ngihendere. Hariho eki barikweta akazindaaro k'eka. Hati itwe oine akazindaaro k'eka. Nkore ki hati? Mbwenu omushaija akahika omuka. Manje oku aine nimutambura mutiine enkoni. Omushaija ashemereire kuba aine enkoni. Nk'oku waaba nootambura omuntu woohami, wagira oti naninkushaba madamu ebi ebintu biiheho. Okaraata ayesigama. Mbwenu omuntu oine akazindaaro k'eka. Ah, kare nkoreramu nk'oku okukora wahika omuka nanye naruga aha nkikore just Hati for hati practice. nyowe na n'obu nakwija nkagira nahika nk'oku nk'ompahura enyima omu maisho nagira bakamuha ngu n'eryangye. Kaaba omukozi keeba enkoko takaba katwara ore kaaza omu order. Hata n'omwana gwe nigakora. Hati reka nteere kawa. Kandi ekintu ekintakuhagira nyowe tinka n'omukazi wangye nakimanya nagira mari tinkamutaho gari. Hati hati katureebe kanyigize mutureebe. Nakugira gira akazindaro k'eka ke wagamba ekintu waaba wamubwira oti hati ezo nyenda oteeke eshaaha mushanju wahikayo okashanga atateekire ebyokurya otabirya kiibe ekiyungu. Hati eki ndakore tindakiteera omu ki manya hati twaruga tinkuzaga hakukyere kuruga eri izooba mwebare basa tinkugaruka kugaruka kukyererwa naza kuruga nyabo tinkuza kuteera mwagira ngu mwenda kworeka eki ndakore nimumpabure gire ntu nyabo kuruga eri izooba otagaruka kungarukamu nantakakuramukize otagira eki wangambira. Hati shi kankubuuze, ku oraabe akaveera nako atakakiira shi? Akakiire kuba kuza kuza kugambira. Wasiiba ota Eh eh nagira nantiine eki nagambire atakaza kugamba. Weza tuke. Exactly. Hati nyowe owangye esente nizo Kandi zikamba. ekindi waaba wamugira oti niinyenda oteekye eshamushamu shangye ebyahiire washanga bitakahiire kinga ekiyungu obikingye mubya nyenkya wamugamba oti teeka shamushamu nakumanya ekikumanyisa. Sebo mbwenu agu wampa ago agu wampa ago yebare sebo. Ebyokusiiba aha. Eshaaha yoona nimumubugana arikutambura yatareebwa akataaha ahabw'ebiragiro ebi wampa. Kugira ngu omukazi akutegyekye N'obu ataaha. Tushwere ondiijo shi? Naaza kutandikiraho egyo eshaaha. Kwihaho n'okuhikayo okakara kwonka kandi eky'okugira ngu ataahe. Ninza kuteekaho ebiragiro byange. Yaaba atabikuratiire. Kwonka niiwe munywani wangye kahati bakanya ngu omukazi hariho obu akukingira aheeru. Hati Furawa, esente oineho zingahi z'ekibiina zenyine? Enkumi ezi, 2000, ka nzibooreke. Nzizi. Kwonka hati omuntu nk'ogu noomukorera ki? Eki otakumanya niki? Esente ezi turikuteera kugira ngu tokuzimanya? Ninzimanya kwonka naabagira ngu nyineho enkumi ezi bantu mwe. Mwe mwimuke, mwimuke munkwase orugambo oru. Imuka! Reka kunkiriza otyo. Furawa, twakweshengyereza, titukwenda kurwanira aha eki tukora nitukimanya twena turi abantu bakuru. Kwata omuhanda ogyende. Kwata 2000 ezindi ninza kuzireeta. Banza oimuke ture. Noomureesha haza ajwaire. Imuka ture. Nafuna sente z'okugura eshaaha. Ari omu sente zaitu nizo niyo nozaana muto kwenda kutushashura. Kwonka omukazi ogu. Notunyaga otunye notureetera 20,000. Kwata 20,000. Nitwenda esente zoona Mwikirize omukazi ogu kutuzaanira aha mutwe n'ab'eshengye. Nkaza kwimuka aha nkaza kuhingira emizizi nkajwara busha nkajwara obucwi enjura reero ngu akasente kangye nokanyaga Abakazi nibenda sente zaabo, Flower. Nanye niinyenda kujwara gye kumanya oku okujwara. Iroko karungi, iroko karungi. Nikyo Nitwenda akasente kaitu titukwenda kukihurira ekyo. Twaruga owa Kemi turimu nitwija owaawe tushange akasente k'ekibiina okatereerize. Titukwenda kuhurira ekyo. Twaba tukwenda muzaanazana ekyo ekibiina kiri serious. Twaba nituruga omu ya Kemi nituba nitwija owaawe. Yambuka. Ebigyere biranze owaawe tushange wazironzire. Twakubinga za kuronda sente z'ekibiina. Iwe wakora ekigambo. Iwe iroko abandi tibakusiba emizi timba abandi tibakusiba emizi. Abandi nibatema emizi. Itwe nituziiha nkahi? Omukazi niiwe naatusurwaza eshaaha naajwara ez'ebeeyi ebiteeteeyi da naajwara eby'ebeeyi. Ogu omukazi naatuzaanira aha mutwe. Eshaaha ajwaire ey'emitwaro engahi? Noobura ota esente z'ekibiina? Naazireeta naaza kushashura. Naaza kushashura ayanga address.